Iya ko de to sewada, mate ammaki baja sangadi mancaji persoalan matu ko sarimunri. Makkeda metta toni ji tu ya sappo mi kami ki ada, kedi magi pale. Kedi engka toji bali bolaku, polanga makkeda aja lalo mewi ada. Makkeda manengka nasai, lengngi tu natoddo biasa itu. Iyena tu yaseng provokator. Tissamo bicara ogina provokator e. Ai. Aga bicara ogina provokator e, Bu? Oh, diga missengngi. Allah. Tekalingi. Yasengnge provokator setang mallino. Pura siwada-wadaki Puang Allah Ta'ala. Dan itu diterangkan di dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Missemmoga Puammu? Terus kita menjawab apa? "Bala syahidna." Iye, usabbini, idi'na Puakku. Sesanna anre gurutta makkeda, "Melo mokko ga massempajang?" Iya ko mappebaliwi iyaro anana'e ri lalenna wettanna indo'e makkeda, "Bala syahidna," iye, usabbini meloka massempajang, iyanatu namalomo massu pole wettanna indo'e. Neke wettukku mappesantreng, makkeda gurutta, iya kongka anana de nappebali, wettunna itanai okko Puang Allah Ta'ala, tidak ada jawabannya, tidak sanggup, iyanatu naseng gurutta nengka yaseng mate laleng pettang. Magai? Tidak sanggup melaksanakan perintah Allah. Magi pale nengka lolos jaji macceppi de nassempajang? Pekko carana iye? Makapu iga? Paressa-paressa manenni lakkaitta matu. Saya belum ke sana dulu. Ya. Kita mau buktikan lagi selanjutnya bahwa alam rahim ini adalah gambaran surga. Semua anak yang lahir itu menangis. Kecuali ko mate memeng nappa messu, de naterri tu. Tapi iya ko tuo moi nassu, pasti terri. Kenapa menangis? Ada jawaban sebagian orang, makkeda iyampe tu terri anana'e ku bunga jajiwi nasaba maselengngi mega ladde inrenna Indonesia. Asaurani kasi presidengnge makkukue. Katoni gratis e, katoni loi waja inrengnge. Tapi jawaban ini sama sekali tidak tepat. Kenapa anak yang baru lahir itu semua menangis? Karena meninggalkan surga menuju tempat yang penuh dengan masalah dunia ini. Tabe, siapa yang tidak ada masalahnya di sini? Semua orang punya masalah. Cocok nasengnge pangoto tare'e to, ada tulisan-tulisan di belakangnya itu sempat saya foto. Makkedai padalengngi lasae. Engka tau lasanna polekko anakna, cau kasi mite betta, lasa to ero. Engka to tau lasanna polekko tosi lakkainna, capa aja makkandang. Tapi ada yang sempat datang di rumah itu, detto wissengngi apa, makkeda gongka masalahna tauwe, engka lo bolae, engka to mattelepon. Ada lucu sekali datang di rumah, terrini. Magi taterri, makkeda loka milo tulung, Ustaz. Engka ma paddoangenna taruntu ka aga ero seppaddoang selingkuh. Ka manengka? Makkeda selingkuh lakkekku. Akai de nengka urunti appaddoanna selingkuh, de nengka. Kede pekko pole ka bicara ogi ni. Podangngi Puang Allah Ta'ala. Bicara gini, semua keluhannya sampaikan Allah. Podangngi makkedaka itu Puang Allah Ta'ala, ogi mato. Bettuanna mau bicara ogi natarima to tu Puangnge. Begitu maksud saya, engka mesti persoalkangngi. Kenapa ni abang kelinga makkeda ogi Puang Allah Ta'ala? Nah, gitu. Ada juga datang di rumah, terri, mangongo. Makuke ustaz e melo ka yewai, magi tu? Makkeda iya makuke mattampu ka. Ah, terus, nasa iyaro lakkaikku de namelo tarima iye, de namelo ko tellu anakna. Siagi pale naseng, ka dua ni makuke anakku ustaz e, de namelo ko genna i tellu anakna. Aka la lettoi lasanna iye. Jadi, naseng nelorengngi kugugurkan. Suaminya minta supaya gugurkan itu anaknya dalam kandungan. Nawissa ladde naseng ustaz makkeda, "To madosa loppo kui gugurkan iye." Nalena matoje pakkoi. Maneng kalau suruh kampului. Iya makkeda ka, pabburane tu tello doang mani bawang. Tasure tauwe lao paringerrangiwi makkeda, "He, dalle iye, he. De nawedding yuno." Podangngi makkoro. Iya. Engka to pole Makassar aga. Littui lasanna ero, littui. Appanna engka oto parkir, okko yolo bola parkir miring, kai. Nangka tauwe tamana terrini. Magaki? Naseng, "Ustaz, pole ka Makassar." De wisseng makkeda maneng ka tappa lettu ka koe. Pekko yaseng. Kade makkeda tauwe ka naseng tu ko rumah sepu, jadi mangutu ka, lettu ka naseng koe. Mallipa-lipa pole Makassar, Pak. Ada koe malasa tongengi. Kade, "Iya, Ustaz, mate beneku." Terus? Iya ko mattangangnga manre wingngerrassi emma'na. Tuda-tudaka naseng wingngerrassi ko sibaka maccurita terri sika. Magi nengkero anakku turi nasengnga melo mabbene. Adakku, "Lettui ye lasanna." Itulah masalah. Makanya saya bilang, kita lepas dari surga. Kenapa anak yang semua lahir menangis? Nasaba iya ko massui pole wettanna indo'na, mereka tinggalkan surga menuju tempat yang penuh dengan masalah. Iya ko maupa i seddie tau nancaji tau madeceng, wettunna jaji alena terri nasaba nasalai suruga, mario manengi pakkampongnge makkeda jaji anana'e. Iyako maupai matu namatoa, iyako tau madeceng, iyako meloi mate, alena tosi mi cawa-cawa, makkaterri-terriangngi pakkampongnge. Magai? Nasaba wettunna madang ipitangngi suruga. Jadi orang yang baik itu adalah ketika lahir dia menangis karena meninggalkan surga. Tapi ketika dia wafat, sakarat, mereka justru senyum karena melihat surga. Ya, iyaro melo sapparo. Nah, sininna tomatoa malebbi'e engka hadere. Kembali kepada persoalan Bapak Ibu sininna tomatoa malebbi'e engka hadere. Makkeda, iyaro nitai Nabitta ro ciceng mattaneng madduppa matteru-teru memberikan motivasi bahwa kita ini ciceng mitu tuo okko lino. Itajengngi alewe makkukue mate. Tabbuluta tuo, appedeceng memenni. Makkeda tomatoae riolo, iyako deceng, idi pacau. Iyako ja, idi papaja. Kalingai. Iyako deceng, idi pacau. Bettuanna iko tommi mappedeceng, iyako tabbuluta magala, appedeceng memenni je. Iye, idi masawala'e waramparatta e, assumbang memenni. Aja takkeda engka matu anakku, pekkoni ko de namasawala dalle'na pada-pada idi makkukue. Apa maderri to engka wita, wettunna engka mopi tomatoanna, masawala dalle'na. Mate indo ambo'e, cappu toi waramparangnge. Jadi tabbuluta idi makkukue tue, maderri to wita, tabbuluta magala engka dalle'ta, assumba memenni, ajakkamma tarennuangngi wijatta, ternyata de napada, magai, natoppoki keddi. Nah, ini bahaya. Apalagi ko masigi melo ibangung, aja taragu ko masigi. Pokokna selleng makkeda te masigi. Keji nangi wita keroloi kapai terrihi tele iyaro. Ih, kesempatan. Aja na tamega kutana assumba banni. Apa engka to maderri tu megangngi pakkutanana nai sumbangenna. Makkeda ustaz, meka massumba tehele, kae. Terus, nasekkenre tapasang matu nasengi ko massumbanga. Kae. De wissengi apa tanyaka tukang. Nakkutanangi ro kada kenre pasang. Maka maksudta bu naseng, aja kamma naseng massumbanga tehele. Okkomi ro yolona imangnge ipasang. Engka moga palaku naseng kokkoro yolona imangnge ipasang. Kaka e bu. Iyatu teheletta namo okkoro yase ipasang ipangalo yawai. Tettettukki lolong appalang. Makkeda wasengngi naseng kede kokkoro ipasang ka, coba gere. Yallai teheletta okkoro, aja naipasang. Makanja ga kita masigi e, makkeda de nasukku kai. Mukkomi ro tappasang siddi to masigi asenna. Mukkomi te massempajangngi lolongeng tokki. Makkeda sidostomi je mewa sumbangeng. Makkeda memang megangngi pakkutanana na sumbangenna. Sumbanni bawang, apalagi biasani urampeangekki to, makkeda ko masigi, de itu napada ko bola. Iya ko bolata tabangung, pena tabangung bolata, pena tapakanjaki, pena macawe tasalai. Upada memenni. Makkote tu ko bola, Pak. Iya bolae, pena ibangung, pena macawe isalai. Makkeda manengka, tarekeni gere. Iya ko 40 taung umurutta nappa jaji bolata, Pak, depa nengka tau runtu iya jaji menni bolana najaji, depa gaga. Degaga. 40 taung umurutta nappa jaji bolata. Ternyata jatah hidupta, jatah hidupta 50 mi taung. Berarti 10 meni taung monro. Sekalinna tau pemangi pakanjaki cekna, he, 9 meni taung monro tu. Tau pengeng sipattingkai, 8 meni taung monro sappo. Apa to mopa ji tu, Pak, Bu, ko idapi 70 taung umurutta. Tadi siang, tadi subuh ada guru saya meninggal di Pangkajene, umurnya berapa? 50 tahun. Beda 3 tahun dengan saya. Ai, marewa nak lo mattaksiah, balalo runtu 70. Iya mega 70 lo yawa. 55, 40. Ai. Bettuanna iya ko 70 ni umurutta, tabe. Pakanja-kanjaki pengattata. Lebbi me ku pabbittauki. Iye. Iya ko bola ibangung, makkoro nange modele'na. Yang kedua, iya ko bola ibangung tu namo pekko solina bolata mammiliar, yakin tidak akan ditinggali selama-lamanya. Tette tasalai, sala cedde, Bu, jaji bolata. Nappai siula yonroi, to mate, niga manyameng-nyamengi? Bemor. Bene munri. Saya diundang takziah di daerah Bungi Pinrang. Nappai kasi engka siuleng jajinna bolana, namate benena. Iye, dan itu dia bilang, "Saya katanya bangun ini, usaha sini itu ratusan juta, hampir miliaran." Ternyata kasi siuleng mi nonroi namate. Tapi coba gare ko masigi. Ko masigi, pena i jokka wettue, pena macawe i laui. Aga koro bola? Engka bola ni buarengngi Puangnge, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungngi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala, iye borottoi matu bola ko Puang Allah Ta'ala salimunri. Pena jokka wettue, pena macawe i laui. Yang kedua, iyaro bolae matu napassadiangngi Puang Allah Ta'ala, insya Allah yonroi mannennungeng. Iyasengnge selama-lamanya, selama-lamanya. Matteru-teru, ta? Makkiro. Ih, napase agapi? Rogi ki tu, Bu, ko engka tau mabbali bola masigi e. Na de na kesempatan tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya ingatkan ki ini. Itu. Ya, ko engka makkeda, loi bangun ke, aku ya, semeng, kesi, tehele, saddos, insya Allah. Tajeni baja Pak Ketua. Kemani tu mallapor baja. Iya, tehele siaga. Iya. Yakin dan ingat. Iya ko to massidekka tu, engka jancinna Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, pasti diganti oleh Allah 10. 10. Massumbakki 10.000, tajengngi 100.000. Tidak boleh tidak. Mabbellei Puang Allah Ta'ala ko de. Massumbakki 100.000, tunggu 1 juta. Tidak boleh tidak. Lebih mi na takkurang. Cuma yang perlu diluruskan, wedding jaji tu ri dui, dui, dui yassidekkang, bukan uang kembali. Aga pale? Engka lasatta napajjappa Puangnge, lebbi biayana pole okko yassumbangengnge. Bisa saja uang-uang kita sedekahkan. Apa yang kembali? Allah sukseskan anakta pada pekerjaannya. Bisa saja uang-uang kita sedekahkan, tapi engka jama-jamatta napallomo-lomo Puang Allah Ta'ala. Silakan coba. Iya. Purani apa uwaga senna usabbiwi tongeng ero wettukku mappesantreng kelas siddi ka Aliyah tahun 94. 94 iya, Bu, kelas siddi ka SMA. 96 temme'na SMA, tapi pesantren. Wettukku kelas siddi, makkeda gurukku, "Iyako meloki mite buttikangngi Puang Allah Ta'ala makkeda de nengka nabbelle, lisu manenni matu na massumbang ko kampotta 100 rupiah ga, tajengngi 1.000." 100 rupiah tahun 94, manreni jalangkote eppa. To. Esso Juma'i, saya sholat Jumat di Masjid Nurul Jihad waktu itu. Tappa engka tu paccile-cilengnge lalo. Moni je, moni. Makkeda memenna 1.000 matu lisu. Pawingerra bacana gurukku makkeda, "Tajengngi, tajengngi." Narapi Sattu, aku, de puji ga passellena sumbangekku. Sattuni, kai nulle baja pipa tellungesso. Sekalina hari Ahad, saya ke Pasar Amparita. Siruntu mana sappisekku ko pasae, makkedai, "Loni ga lisu, Ndi?" "Ka iye, lona lisu matu di ngaji lo pesantrengnge." Kedewi kepele di talai. Nappai wakkatenni maka makkedaka, "1.000." Ternyata kubukai, Masya Allah, 2.000. Lebbiwi pole koro melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "De, kapan kau ikhlas karena saya, maka akan datang lebih dari harapanmu." Seperti itu. Kuniro termotivasi ka, Pak. Alhamdulillah, tabe maraja program bagi-bagi beras setiap bulan. Idi pegawai negeri, bagi-bagi werrekki je, nah. Yang pegawai negeri. saya pegawai negeri." Okko karo ya syukur, Bu, apa diangkat ka tahun 2007 tidak melalui ujian. Mabbage-bage pelajaran si tau koro sikolangnge, de sigaga melo malai mulo, yasengnge mulo muatan lokal. Diga memmale ro betekui makkedaka, "Iyapo iya kegi-kegi diga malai, iyana iya namalai." Makkeda gurue, "Degaga sertifikasinne tu ustaz ka taroni iya pammalai." Wi, nappai sitau appagguruang, engka undangenna guru mulo diundang untuk sertifikasi. Ala kue laba sika iyae. Menreka Juppandang, asera essona, ites tauwe. Ites tauwe asera essona, alhamdulillah, masui, itu lulusu si, jadi gajitta makkukepa, tabe Bu, lettu nomor tiga upau to. Ya, alhamdulillah, ya engka. Guru golongan 3D dapat gaji 8 juta minimal dengan sertifikasi. Serahkan 1 juta, elliangngi werre mabbagi-bagiangngi. Apalagi engka yaseng gaji 13, Pak, to. Bu, biasa tangkalinga gaji 13? Engka ga uleng 13 ko Belawa? Kutaneki gare, engka ga uleng 13? Degaga to, abbereang manenni iyaro. Tellianni werre, tasappani bali bolata kasi maddareke-darekewe, talani, talani sappo. Iye, engka muiya gajikku. Nakkeda engka je bantuakku biasa ndi, tapi lennye asekku. Makkedaka manengka, kede lennye asekku, dika nito male naseddissengi. Coba cari ini, Pak sekalian. Aga tabbulu, tattuo, idi najello Puangnge masagena letta, pakei waramparatta tama suruga. Insyaallah. Seterusnya sininna tomatoa malebbi ke hadere. Engka to ciceng mattaneng madduppa matteru-teru. Aga iyaro sining tomatoa malebbi ke hadere. Nigi-nigi tau melo ciceng mattaneng madduppa matteru-teru, masukkan anaknya di pesantren. Iya ko tama anakta pesantrengngi massikola, baja sangede to mate madduppaki matteru-teru. Magai turingke anakta millau doangekki. Iya ko makanjai pahang agamana nanae, Bu, de napajaki turi nello doangeng. Magai, kuita nia buttinna, de oliwu watinro, yakko de napura willo doangeng ambo'ku kasi almarhum. De oliwu watinro, yakko de napura ubacangi Fatihah alena almarhum. Setiap kali saya bersedekah, pesannya Syekh Ali Jabir almarhum, iyako massidekkaki okko masigi e, taniakangngi patujiwi tomatoatta iyaro lisue pammasena. Contoh, massumbakki 10 sebbu, taniakangngi bawa dalam hati, "Eh Puang, 5 sebbu kasi untuk ambokku almarhum." Engka to tu nalolongeng. Jadi engka toi lolongeng idi, engka to nalolongeng tomatoa almarhum. Itu. Jadi selama nonrete masigi massempajang makkasiwiang, selama itu pahalanya dia dapat. Engka toi lolongeng. Jadi siagi-siagi masigi, tabe, iya ko tollo mangoto nengka masigi tonre leppang, leppaki gabuan hajat, leppaki ga massempajang, selama kamu dita di kantong, usahakan jangan tinggalkan sebelum bersedekah. Dan niatkan untuk orang tuata. Jadi siagi-siagi masigi tonre massumbang, maka semuanya menjadi saksi nanti di akhirat. Ko engka sumbangetta ko tehele, namo mani pakkada sipolo, tetap akan menjadi saksi nanti di akhirat. Jaji makkukewe, talai sara anakta. Ko meloki madduppa matteru-teru, patamai anakta pesantrengnge. Ko engka makkeda, "Ustaz, aga naje najama nanae ko temmai makkapala Korang, mancaji pagawai moga?" Wih, mancaji ladde. Iya ko de nulle mancaji pegawai negeri, pegawai sara tona. Masa gia pegawai sara e, dega pensiunna tu, itu kanja'na pegawai sara e. Iya. Ini penting. Mega wedding najama. Bahkan sekarang ini anak-anak penghafal Quran dicari. Mau jadi polisi, boleh. Iyako dites i, ko nullei lolos okko tesna, bebas tes masuk di kepolisian, Pak. Cuma, pernah saya dengar penyampaian Bapak Kapolri bahwa kalau ada anak menghafal Quran di satu lembaga, harus disertai dengan sertifikat dan surat izin operasional dari Departemen Agama. Namo temme 30 geso, ko degaga iyaro sertifikat dan surat izin dari Depag itu tidak diakui. Saya minta maaf, sekedar penyampaian, Pak. Nah, demi tu nacocok, namo 30 geso napala, ko padami tanreku, de nacocok. Udah memang ni, tapassakang mai, de nalaba. Apa iya tanreku 150. Tuh. Ko engka potensi dita kena, "Oh, matanre anakku, iya, insya Allah, lo ka pancaji polisi, hafiz Quran." Silakan. Bahkan saya cerita, alumni Unhas, dia dokter gigi, dia cerita sama saya, "Ustaz, kalau ada santrita hafal 30 juz, masukkan di Unhas jurusan kedokteran. Kalau lulus dari ujian hafalannya, itu bebas tes masuk di kedokteran." Magukke, Pak, sappa tu pakkapala Korangnge magukke wi. Iye, de memeng nagaga makkeda, nigi-nigi mapala elong India lima. De gaga. De gaga. Iye, magukke wi, sappa ni passikola agamae, Pak. Tabe. Itu. Jadi inilah makna. Seterusnya, perjalanan Nabi ini aga menre natarima sempajang. Iya ko meloki mabbarakka sempajatta. Meki mabbarakka melo manekki tu. Nomoro siddi, pakanjaki wettunna. Tepat waktu ki. Kalau mau ki tepat waktu, Ibu, saya lihat ini banyak ibu-ibu hadir, tabe. Kalau mau ki tepat waktu sholatta, datang ki di masjid. Kalau di rumahta, atau ko ki bolata, mau-maunya pi. Melo pi. Sempajang emma'na naseddi paji. Ih, nappi tette siddi. Massempajang loro he. Nappi ji tette tellu. He. Loko ko mappasijama. Kokkoi bolata makkoro modele'na, to? Yang kedua, kokkoi bolata, kega kira-kira wettu tabbere jama, tabe gere. Kega wettu tabbere jama, kokkoi bolata. Apalagi kalau suamita ke masjid, lebih parah ko lakkaitta de nassempajang. Niga tewa sibawa mabbere jama. Tapi ko loki masigi, insya Allah. Yang ketiga, kokkoi bolae massempajang tauwe, merummu sita-sitangeng. Allahu Akbar. To, contoh ye. Allahu Akbar. Aja nambaca pappanguppu, rokok no. Niga mita ko? Rokok ni. Moje Fatihah mi bawa tu rokok no, rokok si. Itu kalau di rumah. To? Terus kalau di masjid, mappamula jokka-jokkata makkeappalang, tamaki masigi engka yaseng salat tahiyatul masjid. Ketiga, ko malampe bacana imangnge, lolongeng tokki malampe appalanna, ko detto taddereke. Tengngerang ero? Apa engka metto wita je makmum napala je bacana imangnge, wae. Nasai aya lampe nasinala. Begitu. Seterusnya, iya kokkoki masigi massempajang, weddikki maccoe millo doang sibawa Pu Imang to. Akko maddanni Pu Imang, accoe toni. Naiya tu Pu Imang, Bu, moyolli pakkadang lo bolata millo doang, wedding toi pakkadang nanraja. Magai tisemua yasengnge imang. Yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya makkeda Gurutta Sengkang, nigi-nigi bola nenreki imang, pada ilona ahadirekenna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala okko bolata. Megami wita makkukkue de najampangi imangnge. Tuli nacairini. Maka nasiga engka. Depa namanasu manu e engkani. Lisu jolo Pu Imang. Lisu si kasi. Ka mangita lisu nasedde pa gare namanasu. Ambokku, ambokku kasi pakkua. Masiga illao, nasedde pa namanasu, matengnge'i matu nasehe. Anri mua yobbirengngi namaka tengnge. Paling lucu, matei pakkampongnge tellu na duangngesso, imangnge toi salang. Makkeda ro bali bolaku, aja nateppu asenna. Kele lo mi jolo ndi, mese lo imangnge. Manengka nasei. Tellu tau mate duangngesso. Ka manengka imangnge nasei, iya ko makkuero ndi mapella-pellai kampongnge. Mese lo imangnge. Jadi iya upodangngi makkeda ka ko meki sellaiwi, iya perlu podangngi. Tapi idi sellaiwi. Makkeda mania, de iya wisseng imang. Aka niga napale lo sellai. Maka tu rejjing imangnge sellai, Bu, tado podang memenni, de napada ko paccama. Iya, tennia cawa-cawa, iya. Iya, de mapakkadanna manu na mega mi sellai tu. Camat, kepala desa, begitu kalau jabatan. Tapi ko imang, sampai engka biasa uruntu makkeda iya nessas imangnge, meloni kapang 30 taung imang. Iya, makkeda ka pekko tenna metta na de'gaga passellena. Onro rejjinna tu imangnge, engka na cedde makkukkue nasaba megani pakkapala Korang. Tabe, saya minta maaf, maksudnya bahasaku begini, kesempatan ko tollo masigi e, ko maddoangngi Po Imang, accueni. To, mega tu paddoang napala Po Imang, apalagi nangko pada imatta i luar biasa. Tambah to cedde, iyo ko to millo doang, yakkai limae. Maka mana je kuttu. Napalenna-lenna mi ko poppanna kada. Amin, amin. Amin. Iko ga amin, amin, amin. Dega tu le makkai. Jangan mi dulu bicara masalah hadis. Jangan bicara dalil. Akal saja dulu. Mana afdal mengangkat tangan dengan tidak mengangkat tangan? Afdal mengangkat tangan. Saya ke Makassar, toh? Makassar. Peminta-minta itu semua angkat tangan. Ditappuang. Diga, diga make, jodi musapue. Degaga, angkat tangan, ditappuang. Artinya apa? Mengangkat tangan sangat berharap untuk dikasih. Ini orang minta sama orang. Kita di masjid, orang minta pada Allah. Maka nomor yakka, menurut penjelasan Ustadz Adi Hidayat, Ustadz kita, ko yakka limae, pasitumpui. Pasilempui ro garisi'na limatta ro. Kamoga garisi'na limatta, ite gare. Kamo? Oh ya, silempui ro. To. Makkui mi. De'to nametta. Idi makkunraie, de' naweddingi pallessu makkeda amin dalam hati saja. Laki-laki boleh amin. Maderri mi kawita maccobi-cobi. Amin, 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 amin. Maccobi-cobi. Aja na murukka makkoro aku amin. Idi imangnge tabe. Idi imangnge ko to millo doa patame komi e. Paringkalingewi. Kayaro bang manessa. Allahumma. Mana, mana, mana. Allahumma. Allahumma. Pura muka ko salai. Lagi Allahumma. Mana, mana, mana. Aga je itu Allahumma. Pertama kali ko, semangat tu kita ini tu. Apalagi ko issengi bettuanganna ro nabaca Pu Imang, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin." Kan begitu, semangat kita. Ko to pura millo doang, "Summa la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum." Aja tapalisui limatta gangka tassapuanna ko tappata. Naseng Nabitta dalam kitab Mukhtarul Ahadits yang dikarang oleh Syekh Ahmad Al-Hasyimi. Bukan bid'ah. Apa engka turun tu bagaimana, mana, mana. Purani? Dena naseppo engka tappana. Padahal itu, coba buka dalam kitab itu, Bos sekalian. Dan ini hadisnya hasan. Makanja itu, kenapa Nabi nasuroki ko tappata? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala ko ri munri purata millau doa. Ingat itu, mala gurutta wettukku mappesantreng, iya ko purai nasseppuang okko tappana, nakkatenniwi lebo-lebo uttuna. Makkeda pabbura peddi uttu. Tapi aja takarawa bawangngi naseng, bacangngi salawa. Begitu. Itu tambahan mi, Ibu, to. Agapi kelebihanna kalau masigi mabbere jama? Ko puraki massempajang majjama-jama to. Makanya ko tollo masigi e, sappai bombetta. Yewe sideppe. Ko meloki sideppe bombetta, purapi takabbere, taddeppe. Dena tu nakedo, de mukedo. Tongemmo, Bu? Ih, aja muassalangi bombetta, manengka je heraka yakko engka tolong mabbere jama nengka bombe'na ko masigi e. Ayaseng. Nako puraki massempajang, "Assalamualaikum warahmatullahi," nako iya, ko iya mani, "Salama no sappo." "Assalamualaikum." Ko iya mani, "Salama tono sappo." Magi pale mubombeki? Tabe. Pura massempajang, tajenni alena matu. Iya ko bere sellenni kiri, amba idi kanang. Assalamualaikum, sappo to majjama-jama. Pada matoani tu sappo, ah. Iya ko de tu sewada, mati ammaki baja sangadi mancaji persoalan matu ko seri munri. Makkeda metta toni ji tu ya sappo mi kami ruki ada, kedi magi pale. Kedi engka toji bali bolaku pulang makkeda aja lalo mewi ada. Makkeda manengka nasaeleng itu natoddo biasa itu. Ayyena tu yaseng provokator. Tissamo bicara ogina provokator e. Ai. Aga bicara ogina provokator e, Bu? Oh, diga missengngi. Allah. Tekalingi. Yasengnge provokator, setang mallino. Tapala niga? Oke, kita lanjut. Seterusnya, koloki massempajang, Ibu, natarima mabbukkeng Puang Allah Ta'ala bere jamaah, yasengnge mabbukkeng cicemmi nakka Puang Allah Ta'ala. To melli lasse, meka melli lasse sikarung. Makkeda pabbulu lasse e, poda memenni, engka tu macukka, engka bonya. Pokokna sikarung wala, macukka bonyo wala maneng. Makkototu Puang Allah Ta'ala cicemmi nakka. Engka kiru-kiru paringerranna tu Puang, maka mo kiru wala to. Engka de namakanja baca Fatihah, engka de namo de namakanja wala to. Itulah kelebihannya datang sholat berjamaah. Itu. Jadi nangero kuburi majjama-jamaki, aga naseng Nabitta. Ko to pura massempajang majjama-jama, engka kelompok makkukue de namelo majjama ko pura massempajang. Tabe, saya perlu luruskan semua ini. Apa kata Nabi? "Ma min muslimaini, ma min muslimaini." Tiadalah dua muslim yaltaqiyani, ketemu di manapun, di masjid, di luar masjid, di pasar, fayatasafahani, majjama-jama iya dua, illa ghufira lahuma, melainkan Allah gugurkan dosanya, naddampengi dosana, qabla ayyatafarraqa, gangka masseranna itu tau iya dua. Kanja'na ko tu majjama-jama. Ih, baja sangadi, Bu, ko pabbere jama i tauwe namalasa, engka ko rumah sakit. Makkeda malaika e, "Puang, engka pabbere jama malasa, okko rumah sakit massempajang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tette'i tarima bere jama sempajanna itu, magai bennengngi naseng de namalasa, engkai okko masigi e mabbere jama." Tero, mateki baja sangadie, Bu, makkeda pakkampongnge, matei pabbere jama'e, makkeda toi pakkampongnge, insya Allah, isa suruga tu. Tapi ko mate mani nappai patama masigi e, Aga na kira-kira kejadian? Kada iya na tau, Pak, mate mani natama masigi. Mate de nengka napejja masigi. Makkeda pui mappekkoni tu Ustaz, ka mage. Naseng assempajangi kai, assempajangi. Selama sellemmu tau assempajangiwi, de nengka napejja masigi Ustaz. Missemmu Puangnge. Yolopi Puangnge, missengngi tu makkeda, de nengka napejja masigi. Makkeda pui mappekkoni ka aganna makkutanang, paddoangenna. Gampang laddemi paddoangenna ko de nengka lao masigi tau itu. Lipuda bapang makkeda engka itu. De nengka lao masigi itu, Puang, itu. Sabi. Nah, jadi kembali kepada persoalan. Detopa ga? Detopa, patterru mupi. Ai, madodoni sedding. Cedde, tambai. Tadi tepat waktu. Yang kedua, tumaknina. Yasengnge tumaknina, istirahat, istirahat, pakanjaki lempuna rokok, pakanjaki anu makkoro to. Maderri tungka tau je, weh. Semanna lo meddangi imangnge. Nappai makkeda imangnge, Allah, wih, rokokni. Oh, iya. De nawedding yeddangi imangnge, de nawedding. Nigi-nigi tau massempajang turi neddangi imangnge, maka dibangkitkan nanti di kuburnya dengan berkepala kuda. Nah, lengi kasus loko makko iye. Umpamanya, biasa tamaki sempajang. Ternyata ita imangnge kada, ih, anu ro imangnge ro musyrik. Tuli lo maga senna mappaddua. Engka apa ni okoro? Tidak boleh keluar. Tetap juga pada saf. Takabberekki, tapi niatnya tidak boleh jadi makmum. Nasaba irissengngi ri imangnge makkeda de na cocok mancaji imangnge ro, musyrik toni, paboto toni, pamabo toni. Tapi engkani okko sape, tetap ikut, tapi jangan berniat jadi makmum. Terus gerakannya, iya ko massempajangngi tauwe nasaba taniaki makmum, de nawedding maccio makkasemang. De nawedding pakkasemang batete imangnge, tapi detto nawedding yeddang. Makkuenna nasaba taniaki maccio koro, nasaba irissengngi makkeda, oh, iyaro imangnge de nacocok mancaji imam. Nah, tapi lengngi ceritanna iyako persoalan pribadi. Iyako persoalan pribadi mi, de nacocok makkeda, dia upoji mangero, padahal sibombe mi. Tak boleh. Tetap ikut jadi makmum. Maderri tutu imangnge makkoro, engka bombe'na. To, kebetulan i bombe'na La Musa asenna. Sabbihisma po nabaca. Suhufi Ibrahima wa. Makkeda wa. Makkeda jamaah pura massempajang, magi mengka suhufi Ibrahima wa, nasa sibombe ka La Musa. Maksudnya ini cerita, de nawedding ipatama masigi persoalan pribadi. Makkiro tumaknina. Yang ketiga, pakanjaki, Bu, paringeratta ko to massempajang. Iyami tu ise'na sempajangnge paringerangnge, pekko carana makanja paringeratta, pakanjaki jenne'ta. Sikanja'na tessengngi bettuangenna tabacae. Ko de pale tulle misseng manengngi, minimal Suratul Fatihah. Ko pale de tulle missengngi bettuangenna Suratul Fatihah, iya tonaro irisseng bettuangenna nomoro siddi. Allahu Akbar. Satu. Yang kedua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi'mi usompa Puang, idi' tomi wonroi marellau. Dua. Yang ketiga, ketika membaca asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Engka to biasa, "Attahiyatu mubarakatuh." Boleh. Engka mi koe, "Asyhadu alla." Pai macca cenni keto pakai. "Asyhadu alla." Menurut penjelasan Ustadz Adi Hidayat, ustadz kita semua, 11 haddese'na majjello. 11. 10 haddese'na sahih, tidak menggerak-gerakkan tangan. Satu hadisnya sahih, menggerakkan tangan. Tapi 10 haddese'na sahih, tidak menggerakkan tangan. Kega tapoji, 10 atau satu? 10. Berarti kalau begitu, jangan meki gerak-gerakkan tanganta, cukup asyhadu alla ilaha illallah. Terus, iya ko tu mattahiyya makkeda asyhadu alla, majjelloki, itangnga iyaro pajjelloe supaya menuntungi makkeda seddimi Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, pakanjaki paringngerrangnge. Yang terakhir, apa itu, Bapak Ibu yang hadir? Hindari pantangan. Iyasengnge pantangan sapana di, nakennaki asam urat. Tapi yarengngi pabbura ko dottoro'e, makkedai tanrei pabbura asam urat e, tapi hindari pantangan. Bettuanna aja tanre sapana itu pabburae, lasatta. Mo tanre pabburae, asam urat kennaki to, tanre pabburae, tapi turi manre tokki tello. De napaja lasae nasaba sapana turi tanre. Tapahanni ga? Depa. Warikki contoh. Iya ko engka tau pabbalu moto subuh massempajang mattahajju, pura ero massikkiri millau doang. Millau dalle. Tapi laui pasae nalanggai ola'na. De nabbarakka sikkiritta nasaba tapagau'i sapana sempajangnge. Puraki millau doang tengnga benni, moto mele marrumus. Sapana sempajangnge marrumus. Mitero, jadi maksudna bahasaku, namo manreki pabbura asam urat, tapi turi tanre sapana lasatta, de napaja. Makkutotu sempajangnge, amo tapagau massempajangnge, tapakanjaki tepat waktu, makanja paringngeranna, makanja tuma'ninana. Tapi tapagau'i sapana, mabelai barakka'na sempajangnge. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akhiri, mari kita berdoa. Ya, monnang isuro maddoa di. Iya. Tabe, taddampengika maraja yakko engka denre micawa-cawa, nasaba cawa-cawa mabbarakka, nasaba paddissengeng mupalettukekki. Iya pale ko engka de nacocok, itulah saya sebagai manusia biasa. Marilah kita berdoa, mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala deppu-deppungetta iye wenniwe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد. صراط الذين. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.